Verið þið og verið velkomin í flugusmiðuna. Í þessu myndbandi þá ætlum við að nýta flugu sem að ég sem er alltaf að tværi að þrjár útgáfur af henni hérna á rásinni og þessi fluga verður aldrei og oft nýtt. Ég að rugla hérna, ég þarf að setja kúlu hérna á þetta fyrst, svartan tungsten. Ég hún kemst hérna upp á þetta, vil að segja. Tökum við agnaldi hérna á króknum. Brjótum það af. Þá fer kúlan upp á. Like a glove, eins og maður að segja. Þetta flugan Peacock eftir Colbin, Grims. Og hún lítur svona út í þessar útgáfa. Þetta sem sé ekki nýtt úr Peacock fönum heldur úr Semperfly efni sem að heitir Quill Subs og er eins og Peacock litað og hérna mjög skemmtilegt að vinna með og við erum að nýta þetta á Traditional Lymph frá Arx nr. 10 sem er FF560 krókarnir FF því Freshwater, ég voru að kíkja á til daginn. Og ég að nota Semperfly sem sé Nano Silk 30 denier finna. Og við byrjum bara eins og með hefbundin píkóka. Og vefja þræðinni með náttur. Píkókin náttúrulega þarf að kynna fyrir veiðamönnum bara almennt því að þetta er vorflugu lirfu svona lirfa í hylki. Eða sem sé hérna Cased Housed Caddis sem áttir að skriða út úr hylkinu og er aðeins byrjar að gægjast út úr hylkinu. Það er þessi appelsinu hverju litur, sko. Það er sem sé gíðlan eða púpan eða caddisinn að gægjast út. Til þess að þykja búkin á henni, þá ætla ég bara að nota svart ullarband. Það geti notað í rauninni hvað sem er, sko, þannig. En bara þykjum búkin á henni. Það með þetta aðeins framar hérna, svona og draugum í, allt út allt hérna, svona, sjálflott. Það þykja búkin á henni, það er engin vír á þessari flugu, núna allavega þessari, ég ætla ekki hýta henni með vír. Þá förum við með þetta hérna, þetta er náttúrulega, þannig að þetta sé á milli oddsins og önglunum og agnaldsins. Það er nú lengdin, cirka, sem ég fer með þetta. Fyrst setjum við undirbúkin og svo ég búin að klippa hérna til þetta efni sem er hérna þetta Quill Subs í hæfilega lengd og förum við það yfir svarta búkin. Þannig að svarti búkurinn sem við erum að setja á núna er bara undirbúkur. Þannig að byggja upp búk til að gera hana aðeins þykkari og hana líklegri heldur en án búksins og í þetta getið þið nota hvað sem er. Það má vera hvítt eða bara ullaband eitthvað veist, sem við eigi til. Ég nota bómullaband hérna, veist, mikið til þess að þykja hérna flugur sem ég þarf að þykja. Grípum við tveinunum þetta framan. Og þetta er þessi fluga, hún er nýtt aðeins í samstarfi við Óla og Maju í veiðahorninu. Þar fáið þið öll efnin í þessa flugu. Mínuskvænski ullabandi en hann á eitthvað til. Og hérna gríðilega gott úrval þar. Nú almennt, ég er nú ekki farið þar í vetur, ég er búin að vera hérna innleiks að vera vestan eiginlega meira að minna síðan haustið. En ég er fyrir að fara að gera mig ferð í bæinn núna seinna í þessum mánuði, janúar. Hitt á þau. Þá komum við með, sem sé, Quill Subs, setjum það hérna niður. Þegar við metum hún í, sko hingað, cirka, svona, nýtum það hérna niður, alveg aftur á rass, svona, og það því þetta nú Peacock, verður ekki að styrkja, eins og þið, styrkja rásina, hvernig væri það? Það er einn maður sem er áskrifað þetta rásinni og með mánæðilega styrk. Þið hinn hérna, skursaði, þið eru ekki að styrkja. Það kemur samt það inn og einn og þið eru að fá bandar ekki núndóldið. Menn að supporta þetta finnst æðislegt að sjá íslenskar flugur nýttar, en ég vil alveg líka að þið
sem mælið íslensku og búið á Íslandi og horfið á þetta íslensku þið meðið styrkjum líka og þið finnið upplýsingar í link og hana græfum inn á Paypalin hjá mér í lýsingun á videónu þá kemur Quill Sub sjáuðu hvernig það kemur á sko vefjum þessu bara hérna fram Þéttu hérna að, þetta leggist hver vafningurinn að öðrum. Förum þetta alveg fram hérna að haus, svona. Og setna svo yfir þetta hérna, grípum þetta með tennunum. Svona. Þá klippum við restina þessi burtu og burtu með hérna tennunum með hann, þannig við þum ekki að klippa hann í sundu líka. Og það kemur hotspot, sjálfsögðu. Eins og píkokkinn, þegar við gerum það fyrir. Þið getur nota skiptum tvinna og farið í svona flú og rauðan sem tvinni, það hægt líka en ég ætla nú ekki að bröðurla með hann í það, því á bara þetta eina kemli. Ég ætla nú hins vegar að nota það sem að nota sem svona bara floss, flúor orange semperfly floss og við erum búin að klippa hérna smá bita af því og hérna komið með það hérna sem sé hingað svona klippum svo endan á þessu ja, kannski tekið að bara sjá því hérna niður svona óra klippum þá er komið hann í hérna U þá rennur þetta ekki til burtum við hennan og þá förum við með og búum til hann hotspot í píkokkinn sem nú eiginlega ómissandi í píkokk alltaf hotspotin ná alveg fram að kúlu En svo bara lokum við honum með tvinnanum á eftir. Því það virkar kúlan svona eins og haus og þynging sem hann náttúrulega er. Þá bara förum við nokka snúninga hérna með tvinnan til þess að festa þetta almennilega niður, svona. Þetta alveg pikk. Pikkfast. Og örfa á snúninga til að fela endan hérna, svona. Klart. Þá það bara hnútur, það ekki þannig að gera. Píkokkinn klár, svona Quillsubs píkokk, hann að svindla á nota annað efni en þetta veiðir. Ég búin að sannreina það, sölustjálum og svo öðru vatni þetta fyrir vestan, ég hef fengið fisk á þetta. Þannig að þetta verið stjóra alveg good to go. Og þá eigum við bara eftir að henda smá sapakap á hérna rétt á hnútinn þá bara píkokkinn klar alveg klar í hérna orfiðina sem nú handan við hotnið það nú reyndar í alvar þegar þetta tekið upp en það styttist með hverju sekundinu og hverjum deginu daginn fyrir að lengja og svona mér fyrir að lengja eftir að komist í veiði en Quillsubs píkokk klar í bóksið ég þakka kjærlega fyrir árið með deila vídeoinu senda like á vídeoið kommenta eða eitthvað sem við erum að spyrjum senda með 12 post öllum postum svarað og styrkja rásina en einu sinni en við bara sjáum þess að kóti í næsta vídeo takk fyrir